من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Кюн ашхы болсун, багъалы Фатима эгечим. Ашхылыкъ кёр, эгечим. Бек сюйдюм. Джууукъ бол, кёп джаша. Кёп бола эди сени кёрмегенли. Джаным, кёзюм, мен нек келгенме, биле болурса, билмей да болурса, сен ма, къайдам, кёпню кёрген таулу тиширыуса. Къазауат башланнгынчы туугъанса, бир хапар айт, къаллай юйдегиде, къайда джашагъанынгы юсюнден. Ой, айтып а, не зат айтайым, джанынга болайым, Байдымат. Джашагъанбыз, биз ол джанында джашагъанбыз. Тогъуз сабий, ата, ана, 11 болуп джашагъанбыз. Юч джаш, алты къыз. Ол джаны дегени къайсы джаныды? Сууну джанында. Тебердиде, сууну джанында. Тебердиде, биз атабыз, анабыз да тебердичи. Джашагъанбыз биз уакъ эк. Кёчгюнчю чот, энди не зат билмейбиз. Бола, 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 джаша, джаша турдукъ да, кёчгюнчю чот деп бир зат болду. Келдиле, келип кетип тура элле, ол немеле. Кимле? Шагъырей бола элле, ол юй бла кимни кёчюрюрге, кимни нетерге. Къызылламы келе элле, немсаламы келген элле? Немсала элле. Немсала, эм алгъа. Бурууларыбызны ашап, биз да къоркъуп, чыкъмагъыз деп, анабыз, атабыз ол джашла къошда, биз ол уакъ сабийле бла, анам бла юйде. Ол къадырланы юслеринде джюклери, бурууланы ашап. Ала келдиле, у-у болдула дюйюне. Биз да Немсала, не? Немсала. Немсала, хы. Хата этгенми элле элчилеге, ишге хаталары бармы эди? Энди къоркъуп къыз сабийлени, ма мени уллу эгечими, атамы эгечине ары, ола да алайда элле, аны да бар эди къызлары, ары юйге джыйып къымылдатмай элле. Джукъ тапсала уа, тауукъму дейсе, ашарыкъ, белакъ, сыйыт деп, къоркъгъандан не затлары бар эсе берип джашай элле. А биз ол уакъ энди алай къоркъаргъа да билмей эдик, была не зат деп, интересге къараргъа. Кирип келип, тёгерекге къарап кетип турдула. Аны была алай эте турдула да, в общем, была Къызылла келдиле аладан сора, не? Была кетип тебреселе, дюйюне къычырыкъ, хахай, тууай, биз была кетген сагъатда кёбюме тийип бизге, биз ол уакъла джатып тура эдик. Кёпюрню атылтдыла дегенлеринде, терезелери зынгыр-зунгур деп зынгырдап, бир къаууму кёзлери сындыла, бир къаууму къалды. Ма алайда ол уллу кёпюрню? Ма уллу кёпюрню. Немсаламы атылтхан элле, къызылламы атылтхан элле? Огъай, немсала, немсала. Значит, бизни ызыбыздан киши келмесин деп эте. Андан сора дагъыда Гидам кёпюр деп кёпюрчюк бар эди. Аны атылтдыла. Муну биз да джатабыз, не зат, хапарыбыз да джокъду. Аны бла алай эте тургъандан къызылларынг келдиле. Къызылла келдиле да, бек немсалагъа, бюгюн да энди аланы туудукълары туралла, кырымдешел джаулукъгъа, сары джибек халы бла, крест салып, байракъла тутуп, кёпюр къулагъына чыкъдыла дейле, биз кёрмегенбиз, айтдыдан айтды болмаса. Муну алай этмесе да бола болмаз эди, ким биледи, къоркъгъандан. Барысын, барысын да, барысын да ашырдыла да, ала келдиле. Ала келгенден сора тебрелле ала да юй-юйге тёрт-беш, тёрт-беш, тёрт-беш айланып, келип, кетип, келип, кетип, эм артында да бизни кёчюрген сагъатда да танг аласында келип эшик, терезе тюйдюле, биз уакъла, анам а бир къызбай джарлы эди. Бир къызбай джарлычыкъ эди. У, не болду, не болду, не болду дейле, атам юйде, джашла ма мында агъурда, сарайда, къошда, малла бла. Эшиклени ачсала, юч красноармеец. А биз орунда-быз. Къобугъуз дейле, къобарла, бизни мюйюшге джыйдыла. Атамы джан-джанындан бычакъ, белакъ, сыйыт излелле. Атам да юйде. Барысы да не этерге энди, чыгъыгъыз, давай, собирайте деп, орусча билген да бар. Не этейик? У, сора анам а, ызыбызгъа къайтып келдик деп, алгъанын джер-джерге бысдырып кюреше эди. Бизни юч тапхабыз бар эди. Кече биз джатсакъ, свет джаннганча джана эди. Бир шекер орну эте да, бир сап-сары бир ариу зат эди. Ма ол юч тапха бла бир мияла сауут. Ой, Аллах, къайдан да джыйып тургъаны джарлы къатын. Сора андан джыйдыла, не затчыкъла алыргъа кюрешдиле. А биз а, мени уллум да, мен да, ол мени гитчем да чёпле ашап, топ кесеклеча кийиндиргенди, къуугъанчаллы болуп айланабыз. Къайры барабыз, не этебиз? Кататься этебиз деп. Ну, не этебиз, чабып кирип. Анам а джылайды, эгечлерим андан бытыр этелле ол абадалла. Сора андан аны бир арба, не зат арба болгъанын билмейме, бизни затыбызны салып, анам а, джыймагъыз, къайтырыкъбыз деп, Ары бысдырып кюрешеди. Джашырып кюрешеди, джашырып кюрешеди. Сора къарнашым Леуан ма былай къарады да, бачхыч тура эди уллу юйде, чардакъгъа чыгъыучу. А ол а юч, мындан ары джетген ол юйню узунуна, мияла сауут, белакъ. Быланы былай къырайым да къояйым деп, неме бла былай чапханлай, ол киши, орус киши, ол бизни кёчюре тургъан. Тийме, тийме, тийме деп чапды. Сора башында бёркюн алды да, былай джыйгъыч агъач деп, бир агъач джаба эди, анга бегип тура, ол эле тапханлай, бир кёк кружкачыкъ, къанджал кружкачыкъ. Атды да, ол кружкачыкъ юсюне, аны алды. Аны алды да, кетдик, келдик, ма былайгъа кёпюр къулагъына келдик. Ол аладан базгъа миллет къыж-мыж, сора интересге къарайбыз. Ким джылай, ким сарнай. Биз алайдан кетгинчиге бизни, мени къайын атамы эгечи джашайды алайда, ол юйде. Энди ол ёлген харип. Ол джакъдан тютюн чыкъды. Келдиле. Орус тиширыула болур элле. Бардыла, андан а малланы ийдиле. Къычырыкъ, сыйыт, ол былай ара чапханнга мал къычырыкъдан джанынг чыдамаз эди. Мени уллум уллусу сора хар кимни алгъан затларын кёргенде юйге мыллык атады. Барады да, а сразу кирип салдыла, тагъылып бир азамат итибиз. Ол алай алып барды да, атам бир къакъ этни аллына атды да, энди сен былайда къаллыкъ болса харип, дейди да. Адам ашагъан бир этеди. Аны бла, анга да алай этеди, да элмеди. Ай Аллах, ол ийилсе керек эди деп къыйынлашды. Кетди, келдиле, сора бу студебеккерле деп бир затла, бир машиначыкъла. Алайда къой кесип, ашарыкъ ашаргъа кюрешип, зат этип, ну, сууукъду. Хар ким кийинип, бизни юсюбюз, башыбыз, анам а аллай эди, деменгили этип тургъан. Сора аны бла миндирдиле, эки-юч хозяин бир юйге, эки-юч хозяин бир машинагъа, не затла алалгъан этилди, ашарыкъ, ичерик да. Бардыкъ Джёгетей аягъына поездге. Къуйдула. Ой, мен джарлыма хал, къычырыкъ, сыйыт, миллет, джылау, сарнау. Аллай кёп къыйынлыкъны кёргенбиз. Сора андан джыйылдыкъ биз былай мюйюшге. Аслам болуп, бизни къатыбызда да ма былайда Беталны къайын анасы ол эди. Ауруп тура эди къатын, бармагъы ауруй эди, аны иринлеген эди, харип сабийлерине къарайым, джашы бла къызы бар эди. Анга да мени уллу эгечим къарап, тюшюрюп, миндирип, ай-хай, сюерге, тюшерге керек. Не этерге керек, ол а бир минутчукъ тохтайды, ары тюшсенг болмайды. Ай, бир къауумла алай этелле, полну тешгенле да, алайгъа чёгелле, башына немечик салалла деп, агъаччыкъ салып къоялла деп. Анда ёлген да, баш да болмайын, келебиз, келебиз, Дондан ётгенден сора кёзюме кёрюне турады бир къум. Ол къумда сора бизге алай хапар келди, бизни аллыбызда эди. Атамы къарнашы да, анасы да, аны хозяйкасы да, бир джашчыгъы бар эди, ол да, ол джашчыкъ ёлдю деп. О, Аллах салам берсин. Андан чапдыла, харип, битеу барысы джалан ичинде, джалан аякъ битеу чабалла алайда, сора ол ёлгенни къалгъанын айтыучу ма мында Гаппаланы ким эсе да бир дейелле, билмейме атын да, ма ол сообщить этип тургъанды ёлгенни поездде. Аны бла сора бир остановкада миндиле да, экинчи остановкада анда туруп, сора алайда ол сабийни кебинледиле, джуудула, джарашдырдыла. А келин а харип къуру дарийге бёлегенди, ол джангы келин, джангыз бир джашчыгъы, атамы къарнашыныкъы. Сора алайда, энди биз муну кесибиз асырайыкъ дегенлеринде сабийни, огъай, сизни аллай бирге заманыгъыз боллукъ тюлдю, биз асырарыкъбыз, къоркъма. Сора ана джылайды, джарылады, ит-киштик ашап кетерик болур, Аллах деп, лавкачыкъ, чёгет сатыучу бир лавкачыкъ, аллында былай чыкъгъан агъаччыгъы, анга ма ол кебинленип тургъан ол сабийчикни ма былай салалла да, 7-8 джыл болгъан джашчыкъ. Алай салалла да кетелле, сора тохтагъанда келелле хар ким бери вагонларына. Ма андан джюрек ауруу тапды келин, анасы. Ол джюрек ауруу бла Къыргъызиягъа бардыкъ. Алайдан сора бизни неме этдиле. Бардыкъ, аллай бир бардыкъ, ким биледи. Сора бир арбала келип, бир арбалагъа джюкленип, бир чот ёгюз арбала, джаяу баргъан джаяу, алай болмагъанда, ол арбагъа бизни миндире болур уакъланы. Бардыкъ да бир джерге тюшдюк. Ол аланы конторлары болур эди, Аллах да билсин. Была узун сенча бёлюнюп-бёлюнюп юйчюкле. Бизге бир юй берилди, сенча мындан ары джетген беш-алты юйдеги хар ким. Алайда турдукъ. Алайда да къуурай от. От бла джукъ эталмаса, эгечим аны ушхуур этген, неме этген. Энди ол этлени эл да бир кёп эт алгъандыла. Джиплени тагъып, алагъа энди къурт-бюз болмасын, ийис болмасын деп болур элле. Джайдыла эшикде. Алай джайсала, бир затла келип, келип, джашыртын къаралла, къатынла, къазакъ къатынла. Адам ашаучула келгенле деп айта элле, дейди, бизге ол сагъатда. Биз ашагъандан сора игилик да кёрмесинле. Ма алай этип турдукъ, энди биз алайдан бери садха кёчдюк. Биз ненча гектар эди? 8 гектарда не тюрлю чёгет да бар эди. Терек бачха. Къайсы элге тюшген эдигиз? Биз Къонгур-Тёбеге тюшген эдик. Ол Къыргъызиямыды, Къазахстанмы? Къазахстан эди. Биринчи Къазахстаннга. Джамбул областмыды? Да, Джамбул болур эди, тоба, энди немеге. Къонгур-Тёбе или Къара-Тёбе? Къонгур-Тёбе дейле. Немеге, Ташкентге джюрюй элле базаргъа, Абай базар деп да бир къалай эсе бир базарчыкъ бар, алайгъа да джюрюй элле. Андан мен биз хозяин болдукъ. Юй бар. Юйюбюз эки бир-бири ичинден кирген юй. Ол тереклеге къара, джарашдыр деп, атамы алайгъа салалла. Бир къарнашым къауун-къарбыз битген немеге, алайгъа сторож болады. Эгечим сют келген, ферманы саууп келгенле да, ийнек-мийнек. Алайда машинагъа къуюп, сют джау этген алайда болады. Биз ачлыкъ, къыйынлыкъ кёрмегенбиз, джанынга болайым. Кёрдюк, марачы сабийле, киребер джангы чыкъгъан сагъатда, былайчыкъларындан суулары барып, кёбюп-кёбюп ёлюп туралла дейди, биз джукъгъа чыкъмай эдик, кёрмей эдик. Малланы, ийнеклени затын аркъанлагъан эте элле, ийип къоймай элле, киребер неме бар эди да, алай баргъан сагъатда кёрюп. Шукур Аллахха, джашадыкъ, сора алайда огород ишлелле, биз неме, юзбекни джалгъа тутуп, юзбеклиге этдирте эдик чагабызны да, аллыбызда анам кётюралмай эди, харбызланы тёнгеретип келгенде, аллай бир интерес затла болдукъ. Хауунму дейсе, харбызмы дейсе, ма была къозла, гагарайла терекден къуюлгъанча къуюлуп, къыж, къыж, къыж деп аны юсюнде джюрюй эдик. Юйге бир бюртюк келтирмей, бардыкъ, ашадыкъ, персиклени ма былай сыкъдыкъ, сууун ичдик, кеслерин атдыкъ. Мазалка шапталаны былай джарып, сюеклерин алып, ол сюеклени сындырып, ичлерин ашай, тынгыла. Сора быладан джашыртын келгеннге, кетгеннге биз сабийле, алайда бар элле да инджилип тургъан, берип, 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 ол кёгетни къанкъара къазауат этдик. Аллай качанла, аллай терек болду, сора бачхабыз. Беш-алты качан. Атамы анасы уа Абай базарда джашы бла, келини бла эди. Аны къарнашым Къызыл Туу деп бир джерден горючий ташый эди. Ол бачхада совхозлагъа, немеге, тракторлагъа, ол мамукъгъа, немеге керек болгъан немелени. Бир Вася деп бир орус джаш да биргесинде, немца джаш. Ол келе-келе анамы алып келеди, къарт анамы. Бир 9-10 кюн турады къарт анам, гитче къатынчыкъ эди, халкъ джарлычыкъ. О, Аллах сау ашатсын, деди. Ма муну ариуларгъа, артыргъа мен да болушургъа келеме, дейди. Сора анга кийиз-кюбюр салып, машинагъа тапкаларына джюклеп келтирдиле юйюне бери. Келеди да алайда къарт анамы къызындан туугъан Текеланы Осман, мында Къыргъызия дейле ала. А биз Къазахстанда. Сора бир марачы келеди да, эгечиме хапар айтады. Былай-былай, къарт ананг да ала кёчдюле, келип бир джаш алып кетди десе, Акъылима уа сарнай, джылай тургъанлай, атам эшикден: «У, не болгъанды, не болгъанды?» — десе, «Анам бла Осман кёчюрюп кетди», — десе, «Ай, итден туугъан ит, бар, сен да ызларындан джанымы алып къойдунг да», — дейди. Сора алай эте турабыз, ёлюмюбюз джокъ, барыбыз аламат сейирлик. Экинчи джылында сора атам ауруду. Ол Нартюх да аны ёлтюрюрге битген болур эди. Бир сабакъда беш-алты качан ма былай бир-бирин теберип. Аны бла къарт ана да келмеди, къарт ананы да алып кетдиле ары. Энди бир марачы сабий ёлгенде, охахай дейле да, атама барады. Ма алай джатып, бизге оноу эт деп. Былай джатып, ма алай этигиз, былай этигиз деп, ол джаз болгъанды, кырдык чыгъып, ма ол джатып тургъанлай, ма андан келди, башымдан ёлдюм, башымдан ёлдюм деп, башына бир зат болду аны. Сора анам джарлы уа, ол къаргъала уа тамам кёбелле да, ол тереклеге, бусакъ тереклеге, эки къат бусакъ тереклеге, ол къадар немени, тёгерегинде терекни. Аланы затны неме этип, ол къаргъаланы къаргъышлары джетди, кёреме деп турду. 9 кюнню ичине башым, башым деп ёлген кишиге алайда доктор неме энди амалсызгъа бар. Дыгалас этдиле, джукъ да джокъ, атам алайда ёлдю. Джылау, сарнау, биз атабыз ёлдю да ёксюз болдукъ деб, тёрт гитче къыз. Биз ол зат болмагъан бизге. Сора хоншубуз келеди да, джылагъыз, энди атам алыб чыкъгъан сагъатларын айтхан болады, ол аны, мени уллум айтыучанды аны. Атам дегенди да, бир джылагъыз деген. Биз да джылагъан деб, мен къарадыкъ да къалдыкъ. Ма алай бла сора атам ол сагъатда айтханды эгечиме: «Энди былайда къалмагъыз, сиз къыз сабийле, былайда не боласыз, не къаласыз, сен да башынгы ат да, бар да вызов алыб кел да», вызов бла келген эди ол да. «Ма алай кётерге кюрешигиз, былайда къалмагъыз», — деб, осуяты ол болгъанды. Кетеди да, аны хар затындан сора андан келди, анамы эгечи келди, атамы къарнашы келди, ол ёлгенде, ала мюрзеулерин, малларын саталмай артха къалгъан элле. Ала да учуз-учуз бериб кетер къайгъы бери энди Къыргъызиягъа. Ма алай, алай, алай болалла, келеди да, эгечим вызов алыб келеди. Энди кетерге деб, энди билдирмейбиз. Совхоз а ерик тюлдю, къарнашыны да, аны да ерик тюлдюле. Къазауат да, колхоз. Сора акъыртын, акъыртын, акъыртын малларыбызны сат, мюрзеу сат, ол эт, бу эт. Сора уже джыйылдыкъ, кетерге джыйылабыз да. Ол Вася деген, ол немца джаш бла къарнашым бирге джюрюй элле, анда арбалары. Энди биз былай-былай кетерикбиз. Сен бизге болушурукъса, дейле. Хо, дейди, шинди стол, къайдам, биз элталмагъан зат. Битеу аны да алагъа къоябыз. Экиси да арбалагъа бизни хапкюйюбюзню да салалла да, киши да билмегенлей, кечеден келебиз, немеге, поездге, Къызыл-Туугъа келебиз, алайгъа. Алайдан ташый элле горючий. Сора энди поезд келсе, бизни багажыбыз кёб, биз ууакъ кёб. Сора эгечим айтады ол багажны машинагъа салгъанлагъа, поездге салгъан: «Акъыртыныракъ ташыгъыз, ууакълалла, быланы биз ары атхынчынга тебреб, къысха кетиб къала эди да алайдан да», — деб, ма алай бла бир-бири юсюне, бир-бири юсюне къуюлдуруб бизни ол вагонну эшигинден къуялла, минебиз. Сора бизни былайда да джууукъларыбыз барды, ала да тюшюб къалалла, ала да, анда анасыны эгечинден туугъанларын кёчюрюб бара тура кёреме ол да. Бир болабыз, къууанчлы болабыз, энди курс-мурс болуб. А джылайдыла. Алайда уа эгечим а хаман, ол уллу гитчеси эгечим, хаман къабырлагъа къачыб, хаман къабырлагъа къачыб, алыннган этген болур эди деб тура эдик. Джылау, сарнау, сора андан анам къолгъа алады да аны. Энди не этесе былай? Сёз ючюн, мен ёлюб, сизни атагъыз алай къалса, сиз эшик артында айланныкъ эдигиз. Ол башына бир иш этерик эди, не этесе былай деб ойлашдырыб, аны ыгъын-бырын тыйдыла. Келдик, келсек. Къыргъызиягъа къалайгъа келдигиз? Не? Къалайгъа келдигиз Къыргъызиягъа? Къыргъызиядан Беловодскеге келдик. Беловодскеге? Беловодскеге келдик. Кёб кере болгъанма анда. Аламат сейирлик андан, ол аланы кёчюрюб баргъан джаш да къатын алыб тура, а зат алыныб, тыныб, джангы келин, къарт анам ёлюб, джашыны ёлгенин, атам ёлгенин айтмагъанла анга, эгечлери, ой, джылау, сарнау, къыйынлыкъ болдула. Сора андан эри аскерде эди, атамы бир эгечини, алайда ёлдю къызы да. Энди дууасы да этген, харип, сабий заты джокъ. Ала бир орус къатында тура элле, Марусия деб, ол медсестра кибик эди. Къарт къатын, топал къолчукълары бла, эр киши джукъ джокъ, аны юйюнде тура элле. Сора биз алагъа къуюлдукъ, кетдик. Лежанкадала, юслеринде джокъ, башларында джокъ, джунчуу, къыйынлыкъ. Сора биз тешинип тебрегенликде, атамы эгечи: «Ма бу къадар кийим кесигизни ким итгенле?» Джюк боллукъ деб, акъылыма, юсюбюзге кийдирип, къымылдаялмай эдик юсюнде кийимибизден. Ма алай келдик да, алайда турдукъ Къыргъызиядан. Ох, андан кёчдюк. Алайда сора ким эрге барды, ким къатын алды. Биз келгенликде бир ийнеги болгъан киши джокъ эди. Каплюкала бла джандыра элле. А бизни лямпаларыбыз, лямпа башларыбыз. Сора энди хапчюгюбюзню юй сатып алдыкъ да, анамладан бери хапчюкню ташыйла. Меннге да эки лямпа башым берме, ананы сындырмай алып бар деди. Къаллай болгъанын сен бил. Былай этип, бир-бирине былай этип, лап этип, болгъанлайыма, сындырдым да башын да, ол узунлары къалды да кетди. Энди не этейим, къоркъуп а барама. Къайда деселе, ма, былай этгенлейиме, бир-бирине тийдиле, сындыла да къалды десем, ёлтюрдюле, урушдула. Мен да къоркъуп баргъанма. Алай этип, сора бардыла да, анам да, къарнашым да базардан ийнек алыргъа. Голландский порода дейле, ма былай люлю эте тургъан. Къазан тенгли бир желин бизге келгенден сора 3 кюнден къозлады. Къазан бла бир ууз этип, сора ол тийреде ол къарачайлыла битеу чачдыла. Джашау да иги болду, къалгъан да иги болду. Ким эрге барды, ким къатын алды. Алайда кёп затын да кёрдюк, кёп затын да билдик. Бизнича джашагъан да киши, аталары да бар, къарнашлары да болгъан юйлени. Шаптыкъчачыкъла бла тура элле. А вот ма аны неден кёресе, бир къауумла былай нелери да болуп, джашаргъа кюрешгенле, бир къауумла хо-хо деп ол болумларында тургъанла. Аны къалай кёресе? Ма айтаса да, аталары да бар, къарнашлары да бар, тура элле деп. Неден кёресе? Хохолукъдан? Алай энди къайдам энди, хомухлукъдан эте элле, не да. А биз да, бачхасы бар эди аллында бир иги кесек. Алагъа гардош салып, ууакъ тюек урлукъ салып, пелах этип, дагъыда аллына бир юй ишледик биз. Уллу къарнашым къатын алады, ол сатып алгъан юйлерибизде. Сора бир огородну узунуна анга бир юй алалла да, олары кёчеди. Энди, значит, бир барды ол гитче, уа анам эмчегинде кетген эди гитче къарнашым. Ой, алай этип, юйню ишлелле, башына черепица салып, ол юй да аллыбызда турады, ол да кетгеннге, келгеннге эки юй, калиндору, башы, эки къат терезеси, этдик, аламат сейирлик. Аны бла сора хар ким интересге къарайла бизге, биз андан 1 центнер хагъун къакъ келтирген эдик, хагъунну, аны. Хагъун не сёздю? Хагъун. Не зат ол? Дына. А, хауун? Хауун, хы. Сора ма ол джашчыгъы ёлгенди келинибиз. Аны да келтирди да атам бери бизге, ала кёчгюнчюнге, ол ауруп тургъаннга. Къолу уста эди, бизге чепкен тигип, бизге чарыкъ-чурукъ этип, къанкъара къазап. Ма былай юйню аллы бла къуру агъач узун салдыла. Анга келин олтуруп былай агъачха былай барырча, ол немелени кесип, къабыкъларын да алып, джайып, кептирип, дып-дып-дып деп баллары агъа эди. Иссиден къарнауз бол, чайыр чайнап да джуталмай эдинг. Ма аллай бир затын келтирдик да, ма ол тийреде аны тилине тиймеген бир киши къалмады. Чачдыла 1 центнер немени, хауун къакъны. Хауунну. Былай, Фатима эгечим, былай, сени сёзюнгден да бу оюм келди. Къайда да, къайда джашаса да адам кесини тырмашыуундан да болуму. Бир къауумла мында да кёчюрмей турсала да, хо-хо деп джашагъанла къынгыр юйлеринде, къайдам, арбазлары сюрюлмей, арбазларында иги къарамай, мал тутмай, не да тутсала да алай бир затчыкъны тутаргъа кюрешип, анда да алай. И сора былай хохолукъ бла кёп адам алай кетгенле, дейди, къайтырыкъбыз деп, курортха баргъанча, кёп зат алмайын, алай баргъанла да, дейди. Анда ачдан къырылгъанла, сууукъдан, ачдан. Аны айтханым, а бир къауумла уа, энди уа кетебиз деп, анда, дейди, быйыл кетерикбиз деп, бачхаларына урлукъ салмайын, биягъылай къырылгъанла ачдан. А ишлегенле уа, кетсек кетербиз деп, къалсакъ къалырбыз деп, анам хапар айта эди. Атасы къоймай, бачхалагъа урлукъ, гардош, нартюх салдыргъан эди, дейди, атасы. Аны айтханым, къалдыла, ашадыла. Джанлары сау къалдыла. Эринчекле, оюмсузла. Кетейик. Боладыла. Кавказгъа барлыкъдан хапары бармы? Кавказдан барлыкъдан. Да не юйюнг ёлюп чюрюген, не зат хапар излейсе? Ишле, къалыр, мюлкюнгю къоюп кетгенсе. Бу да къалыр да кете герен, ачдан ёлме дерге кишини немеси джетмегенди. Ма алай ишледик биз анда, чакир дей элле бир немени тутдукъ да, ол хар кимге ишлеп айлана эди харип. Былай, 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 зигзаг, бизнича бараза болмагъан, суу да, баш да тюрлю бар эди анда. Ма ол бизге чагъы этип, биз аны хакъын берип, ашап, ичип, кесини да юйчюгю бар эди, хар ким зат берип тура эди анга. Сора андан мени улум да, мен да, ол хахай чай дейди да, аллыбызда ма былай бачха. Былай чыкъдыкъ да, сора ол саплы бла биз анга чай алып барабыз. Исси эди. Джида терекли. Ол бачхабызны тёгереги. Не зат терекли? Джида. А не затды джида? О, Аллах. Ну, бир татлы гитче, ма ол финиклеча болуп, бир тюрлю финиклени сюекчиклеча, ма аллай сюекчиклеча. Орусча, орус атын билемисе? Огъай, андан да хапарым. Джида или джида? Джида дейле. З или Ж? Инджир да тюлдю. Ма былай узунла, ма ол немеле бардыла да, финикле. Ма алача болуп, аладан былай акъсылыракъ цветлери, сюекчиклери ма аллай. Бачхабызны тёгереги ма былай. Сора кёрмегенме. Анда тул-тубан эди. Сора алып барабыз. Алып барабыз, ичеди да. Энди биз аны истеген болмаз эдик. Айран джугъусу бар, кёре эм, худжулукъну ол сапында. Сора былай къарады да: «Мынаны джууш керек, мынаны отун оташ керек», — деди да. «Не айтады бу?» — деп кетебиз. Сора анама келди да, былай айтды: «О, Аллах азап бермезликге. Айран джугъуну джууп элте билмегенмегиз», — деп, бизге урушду. «Отун оташ», — деп, ол нартюхню тёгерегинден хансын джыртып ала эди, ол ма былай, ол бир эри джылтырауукъ чагалары бар эди. Аны былай эки джанына салып, алай неме этеди. И, неме, къошулары, нартюхню къошулары, пасынкала дейле. Биз да кёп атхан эдик, пасынкала. Ма алай этип тутдукъ, джалчы да тутдукъ, аны уа джарлыны хар ким къой-мой да бере эдиле, къайдам, къолтукъдан, неме, алай тургъанлай, кече гудучу баргъан эди, ала неме бла, джыджым бла, былай бир зат тагъа эдиле. Ол къойланы алай тагъып тургъанлай, гудучула баргъанла да, эки къоюн урлагъанла. «У, Чакирни къычырыгъы, къычырыгъы», — дейле да, чабышалла, табалмалла. Ма аллай къыйынлыкъ этип. Гуду бар эди не анда да. Ол къыйын заманда бар эди гуду. Айланып, халкъгъа ишлеп тутхан затчыгъы эди. Къыйыны, кесин тёрт санны къыйыны. Ма алай урлап, ол къуйрукълу къойчукъла, пелах, Сейит. Сора андан джукъ ашаргъа олтура эди да, ол къарнашым а, Муратчыкъ, къарай эди анга, интересге. Сора аны къойнуна ала бери келген. «Мен Ташкентге барама, ишариге, — дей эди, — сеннге топу алып келеме, чайник алып келеме», топусу да ол тахыя, инджиле тизилген. «Алып келеме», — дей эди да. Ма алай этдик да, джанынга болайым. Андан да келдик, мында да, шукур Аллахха, шукур Аллахха. Машалла, машалла. Джашаргъа кюрешебиз бизге. Бизни анабыз бир ийнени тогъуз джан, биз нематодорларгъа уа буруп боллукъ эдиле да, не анда, не мында бир адамдан чёпчюгюн юйюбюзге кийиртмеген. Машалла. Аллах игилик берсин алай адамгъа, джандетли болсун. Шукур Аллахха, хар ким бери келгенден сора юйлендиле. Юйюбюз тура, юйюбюзню сатып алдыгъыз, ана, Байдыматжан. Кимден алдыгъыз сатып? Бу совет болду. Ол гюрджюлюле талгъаларын этип келип, къарт анам юйюн чачып, отун этип, бизни юйюбюзде джашап, тонгуз тери, Белах, Сейит, Джаханым, талау тиериклени. От этип, джалын къабыргъалары от юйде эдиле. Алайда не зат этип тургъан эселе да. Ма аны ызына сатып алдыкъ. Энди къралыбыз да ёле-ёле келгенлени. Алайына кесини юйюн къойса уа. Кърал кесибизни къралмы алай эди ачха? Ийнанмайма. О, ма менден сора, менча тели къатынла кёпдюле, бир айтырла, биз аны сатып алгъаныбызча, игилик алай белгиси ма былай дунияны юсюнде рахатлыкъ. Тоба, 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 тоба. Бу къралгъа бир къара. Сора бир этгенлери болду, межгитде гардош бар эди. Ма мында бу Атчапхан деген, Стамбул айтхан джерде, алайда бердиле джерчикле да. Алайгъа гардош салыргъа баргъанлыкъда, ма ол гардошну алайына бердиле, урлукъ гардошчукъну. Акъ уллу гардошла. Ансы юйюбюзню кесибиз сатып алдыкъ ызына. Ким этди къумну сельсоветигизни? Или къой, айтма да къой. Да ол заманда билмейме ким эди. Сельсовет энди сразу келгенле бла ол сельсоветге кирип, не зат этгенинден хапарым джокъду. Ма была къыйынлашып, анам, ит болуп, бит болуп ишлеген атагъызны юйюн дагъыда ызына сатып алдыкъ деп. Къалай бир азап чекгенбиз, не? Ой, джанынга болайым, Байдымат, къурманынг болайым. Аллай къыйынлыкъны ансы да. Аллай юйдегисиз, юлгюлю, ашхы юлгюлю юйдегисиз сиз. Ишлегенле, ишлегенле, ишленнгенле. Ишлеп, ишлеп, ишлеп. Сау болугъуз. Сора курортха Семенлагъа баргъан эди мени уллум уллусу. Ала бизден алгъа кетген эдиле. Сора алайда орус къатынла хапар айтхандыла. Хоншулары аланы, энди къатынла кетмей ташап тургъанла да орусла. Ма Тебердиден дегенди, бир уллу юйде юч ряд тапхадан мияла сауутну столовиягъа, ма былайгъа ташып тургъанбыз деп айтды, дейди. Ол бизники болгъанды. Сизни сауутларыгъыз, ха, ха, ха. Анам а харип къыйынлаша эди, сора былай уллу чаралада тагъылып тура эдиле. Чюйчюкле урулуп, ол былай агъачха. Аланы затны орундукъ тюбюне ата эди, неге ата эди, бир айтсын, джыйгъыч дей эдиле, ма аллай джыйгъычлары, чириген чайырды дей эдиле, джым-джым джылтырап, джастыкъларыны тышы, сора пил сюекди дей эди, аллай точно къумачча тюймелери джастыкъланы тышларында, ичлерин ары салса, неме этеди. Тёшек, джастыкъ ма алай джасалып, ма аллай чот. Да. Ачдан да ёлмедик. Анамы кёп заты бар эди. Ма бу къош чачакъ джаулукълагъа мюйюшледе, токъмакълары бла, ма былай къол азымча къара сауут салынып, кюмюч, ала ол къазакъла чачларына салып, бир зат этейли. Сатдыла, сатдыла, сатдыла. Сатып ала да болушдула да джашаргъа. Шукур Аллахха. Ананг а кимледен эди? Не? Ананг кимледен эди? Анам Батчаланы Къаракёзню къызы. Къайсы элден? Элде, элчи, элчи, битеу атам да элчи. Джуккаланы Тёбердиханны джашы эди атам. Айтылып тургъан. Огъары Теберди эл. Теберди, неме, Медалип Къаракёзовна барды да, ол анамы къарнашы эди. Мында Медалипни танырыкъса, немеде, институтда, затда да преподаватель болуп тургъанды. Джаныбай, Сарытюзню къурагъан Джаныбай, къарт атамы къарнашы, бизни дедушкабызны къарнашы эди. Ол мында тюкен тутуп тургъанды. Ну, джан джюрютгендиле, джан джюрютюп тургъан, андан бизге да бир затла ушагъан болур, бир зат болгъан болур. Медалип а, джарлы, анамы юлюшю экеси да, тёрт къыз, тёрт джаш болуп да, былагъа эм гитче джетгени, кесинг алашачыкъды, анам, Медалип да дейик да, кюлейик. Ма алай болуп джашадыкъ.